Ta pŏk hră Luka 2 črăn 16, 21. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Gơñu čĕč nao hăng ƀuh laih Maria, Yôsep tŏm mơmuai đih amăng atông rŏk. Laih ƀuh, gơñu pơthâo hiăp laĭ laih kơ gơñu pô tơhnal kơ mơmuai. Abih ƀing pô hmư̆ dŏ suaih kơ tơngia yua kơ dŭm tơlơi ƀing pô ngă triu ruai kơ gơñu. Bơ gah Maria, ñu djă kơjăp dŭm tơlơi anŭn, dŏ pơmĭn nanao amăng lăm. Laih anŭn ƀing ngă triu glaĭ bơni hăng pơư pơang rah kơ Khua Yang Adai, yua kơ dŭm bruă gơñu hmư̆ hăng ƀuh laih, tui hluai hiăp laĭ laih kơ gơñu. Lơ̆m tŭm čơpăn hrơi kiăng kơ tơkiă pơđĭt kơ mơmuai, ñu hmâo anăn Yêsu, mơ̆ng yang hiam pơanăn brơi hlâo kơ ƀă amăng tian amĭ.